Tus no txawm yog tus kuam tuaj ua kev es cam thawj tshaj plaws nws tus niag tsis moog txuj kev no no na. Nws muaj nws thauj uas muaj plhus yog kuv camera kuais tau yim cuaj kaum zeg rau no na. Xyoo no mas tib teem kom tuaj ua kev thiab thiaj li tag na. Tej haiv neeg no xyov ces muaj plhus tshaj plaws li, lawv kuam dlaab tsi mas cam thawj cuag dlaab tsi. Koj cia txug thaum kuv tau kev moog mas nws moog muaj plhus ncog li no. Xyov yus lub plhus cia rau twg lawm. Kuv tsis tau noog tseeb thiab hnov hais tias tus no mas moog kom nws tuaj ua kev mas nws tes nws tsis moog no no na. Mej saib seb zaum no nws moog cuag li no na, haj thauj ntau tshaj plaws. Tej txuj kev no vim yog kuj cuab tsis pab, peb zej zog tshwm txej ua xwb na, mas nws tsis ua, nws tsis tshwm txej los mas nws thauj muaj plhus cuag li no mej saib seb na. Yug pom yim hais tau ua tau na, yug dav tau tias yug tsis moog txuj kev no no mas yug tseem yuav tsoom txhob moog txuj kev no ne, yug tseem tawm plhu moog mas txaj muag rau teb chaws na. No tsis yog kuv pum xwb na, tag nrho coob heev pum. Puab txhom nws zuj zawg cuag txhom dlev li. Hmoob tsis ua li no, Hmoob mas yuav luag ua tau yus ua tau. Suav dlawg muaj liaj muaj teb nyob rau teb chaws no, txhob muab phem kawg cuag li. Yus phem li ko mas yog yus ib tug siab tsis zoo, yog xav dlua na. Kuv zaj no yog nws pum no ho sau siab lug ua neeg zoo thaj cej nrug cov na. Txhob ua li no txaj muag rau teb chaws. Hnub no muaj ntau tug tau pum koj moog txuj kev no lawm na. Leej twg tsis paub tus no npe no mam tuaj kuv qhia na.